omwanchi omorigereria nigo ngokwarigania naende gogotebia ng'a mbuya mono ase eng'encho ya ogochora egetaseni kiaye egechore kia Rico TV. Nabwo ase narigereire bono iga nigo ndoche ng'a chiaragire chinsa eyemo na chidakika 30 chia amagoroba abwo ase nairire nakorengereria ng'a gwakorire emeremo yago ya rituko nabo nakoirana nyomba gotoerera ase kwariganirie goetosangama naye ase eng'encho ya omoroberi bwa ekirambauti. Na bono tindi gochi gokora chingaki nigo ntete gokoira eyemo ase eyemo goika ase omoroberi bwa ekirambauti nabwo nogochikoretwa ase more noyo minto sweet lady. Iwa ekirambauti ekero kiabwate tara yare ase omochie ogusii Kisii County nigo kianyora obwatete ekenyoro kia nyebiuto ime ase ward ya Kiogoro. Nabwo ase batwarete omochano ekero bachiete koboka emambia nakonyora omobere bwa omomura oyomo bwa emiaka ya igatwa obekire ase bare ensemo. Korwa abwo abamenyi abo ba Nyabiuto nigo batwara obotutukanu na omochano omo ase enkoro chiabo ime nakoboria ninki gose ekierete omomura oyo iga gosirirwa obogima bwaye nakoreta gocha kobeka igo ase bare ensemo. Nabwo ekero bachiete koringoria omomura oyo gochia ime nabo banyorete ng'a mbamomanyeti nonye ng'ake naende tayomomanyete. Nabwo ase bagete orogoti goika ase omogambi bwa ekenyoro ekio. Nabwo ase omogambi ayerorete gocha nere goikana koringoria omobere oywo nagoteba ng'a nenyere tayomanyeti nonya. Korwa abwo naende nigo omogambi aimokia egetambo kere eyemo ase eyemo nabo akorobati gochia ase omochie obosongo. Nabwo ase abanyanyimbo baba bakorindori mono gocha koiywa omobere oywo. Abwo ase omobere oywo obera korwa ense eyemo ya mambia goika chinsa isano na imo chia omogaso. Nabwo ase abanyakenyoro batwara omochano nakoboria ng'a ninki gose kegendererete iga iga. Na korwa abwo nigo ekenyoro eki ekero kiarenge gokwana na ekirambauti nigo kiaerera bwene na goteba ng'a abaibori nabo nokoreng'ana abunere chingaki echi iga chia omotumoko korwa ase abana bare isiko mobe maiso na komanya abana baino ng'ai bagotoka na chinsa irenge abana baino bakoirana nyomba ase eng'encho bono engaki yabeire mbe. Na korwa abwo naende tari ayoka nonya na ebikorwa bia obosari nigo bigendererete gokina ase ensemo eye ya Nyabiuto. Nabwo ase oboibi bwa chingoko bwagendereire kororekana mono nonya na oboibi bwa endagera korwa emegondo. Nabwo ase abanto ba ekenyoro ekio babeire bakoemurunganera goteba ng'a binto mbiri buya ase ensemo eye yabo. Nabwo na ekirambauti ngetigereti abwo nabo kiaba gekonya kogenda nabarabwo eyemo ase eyemo nako nakobaringoria nakobaboria ninki gose ekebe. Nabwo ase batebire ng'a ndake abana aba iga babungete chisukuru ase eng'encho obogima bwabeire obokong'u. Nabwo goika bono berigeria eki bakoria na eki getari konyorekana ase oboraisi goika baikeire gochi korusia ebinto bia abande emegondo. Nabwo nigo batebire ng'a eserekari enyare gosoana na ring'ana erigati na goting'ia oborendi ase ensemo eywo ase eng'encho bao bareire amagima nonya na aya abana babo ase eng'encho tibarochi ng'a ninki gose keragere omonto aiterwa ase agoiterwa ache kobekwa ensemo eywo nonya na oboibi obo bwagendereire. Ndake nigo batebire ng'a nabo eranyarekane ng'a tari abana ba ekenyoro etoke ng'a na abanto bakorutia ensemo ao. Ekirambauti nigo kiaba oboke gekuro na goteba ng'a abaibori nainwe mobe maiso botambe na komanya chingaki echi iga twa omotumoko ase abana baino bagotoka na kobua mono momanye abana baino na echigurubu bagotara nachiro chiong'anchire chi erinde toting'ie oborendi na gokinia abana baito ase enchera engiya. Ekirambauti giatigera abwo giatoerera giaisora ase ekero kia nyamagoro 3 ekero keranyora yande nkenyare koba gekoyabaretera.